Motogonia Mara Hira Motoni kamini thwi thangjaknai Sukrai Debbarmano chubachu khlaikha Kisan Morcha ni bodolrok. Obo hai kheno kha kuar khlaiwi chubamani bisingtwi kwrwisa nukhungrokno, bigrarokno obo hai kheno chubalai tongo Kisan Morcha bodolrok. Jatini bagwi samung tangnai, omo hai samung tangnai kwrwng chakra Sukrai Debbarma thwima bai nukhungni bisingtwi kha khamlaijak. Obo hai kheno chubalaikha, joto lukurokno chubanani bagwi kobokha nukhungni wngwi. Boni bagwi ang tini o nok nukhungni joto chini bororok dirghodin o Motogonia Marani tini phainairok ba Kisan Morchani tini phainairok borok jotono khao khamjak phano bini samungo jotono chubana hwnwi tini phailaio. Kaje ang asa khaio press media twiwi chini Motogonia Mara amchaini je mohai samung agami dino omono swrwngwi omono nugwi taibo jotono tangwi thangna hwnwi ang kha chongo. Kaje je kok kaham ba chubalaimung bibhinno kok kahamo media ni pokho theke chwng tini omo hai kheno pirjak chwng ebong hamya samungni birudde kaham samungo jotono abo phainani bagwi ang joto borokno tini o salo, tini o dino takhuk Sukraini nok nukhungo bachai omono joto lukuno koio abo kobogo. Kaje ang taibo kobogo phainai bini 2 tarik je Robibar, bwskangni Roibaro o bini samungo jotono kha kuphur khlaiwi jotono phaiwi bini pandani mai khopcha chawi bini nukhungni santino, bini nukhungni borokno kha kwchangma bai hwnwi ang kha bai khuk bai kobokjago. Aswk kok sawino tini o kok samung pairwkha, jotono hambai tei khulumbai khe. Agartala Bidhan Sabha Kendroni Bharatiya Janata Party ni Mondol Sabhapati, ani mung wngkha Rabindra Debbarma. Tini sudu oro party ni hinwi simi phaiya, jahate chini Motogonia Mara somosto borokni apoter bipoter tini Sri Sukrai Debbarma simiya je bwskango thwi thanai, aboni bagwi chwng jotono ja parimani chwng khlai thangnai hinwi chwng tini uansukjak. Chini oro chini amchaini somaj sebi chini Busu Debbarma tongo, Buddha Debbarma tongo, ebong chini oroni je somaj sebi dirghodin tong thangnai chini Dilla Babu, borom gwnang Bikram, bo tini uposthit, ebong Kisan Morcha hoite Bharatiya Janata Party ni sakha songothon Kisan Morcha ni hoite borok President Secretary phaijak chini Buddha song, kaje borok bo kisa kok sawan hwnwi asa khaio, aswk kok sawino ani hai pairwkha, jotono hambai.